¡Vamos, vamos! ¡Ya nos vamos! ¡Las ruedas giran! ¡Vamos, vamos! ¡Brum, brum, brum! ¡Vámonos! ¡Chu, chu, chu! Aquí voy yo. Brum, brum, brum. El coche va veloz. Zum, zum, zum. ¡Qué emoción! Leo maneja. Bip, bip, bip. Coche rojo por la calle, sí. Brum, brum, brum. Manejo yo. Brum, brum, brum. Mira cómo voy. Vamos, vamos, cerca o lejos. En bus o coche a pasear. Brum, chu, honk. ¡Qué diversión! Sube, sube. Vamos ya. Honk, honk, honk. El bus ya llegó. Bom y salta. ¡Qué emoción! Ruedas grandes giran sin parar. Por la ciudad vamos a pasear. Honk, honk, honk. Sigue el bus. Honk, honk, honk. Lleno de luz. Vamos, vamos, cerca o lejos. En bus o coche a pasear. Brum, chu, honk. ¡Qué diversión! Sube, sube. Vamos ya. Chu, chu, chu. El tren ya salió. Rueda y rueda. ¡Míralo! Conejito saluda desde la ventana. Viaja en tren noche y mañana. Chu, chu, chu. Va veloz. Chu, chu, chu. ¡Qué gran voz! Vamos, vamos, cerca o lejos. En bus o coche a pasear. Brum, chu, honk. ¡Qué diversión! Sube, sube. Vamos ya. Fiu, fiu. Sube al cielo. Entre nubes vuela el avión. Leo mira todo pequeño desde arriba. ¡Qué gran sueño! Fiu, fiu. Sube más. Fiu, fiu. Alto estás. Vamos, vamos, cerca o lejos. En bus o coche a pasear. Brum, chu, honk. ¡Qué diversión! Sube, sube. Vamos ya. Coches, buses, trenes, avión. Viajamos juntos con emoción. Brum, onk, chu, fiu.